ütlen kõigepealt veel tänu eelmise pühapäeva eest, sellepärast et eelmisel pühapäeval oli väga palju armastust, mida väljendasite mulle isiklikult. Seda oli heades sõnades, seda oli tegudes, nii et südamest aitäh teile, kes te olete siin või keegi kuskil mujal olete, nii et südamest tänu kõikide maasikate ja kõikide eest suur tänu. Mis iganes möödunud pühapäeval oli, see oli mulle väga ilus ja hea. Lihtsalt ütlen nendele sõpradele selgituseks, et mul oli 70 sünnipäev ja mind õnnitleti. Ja lihtsalt oli sellepärast üks tore päev. Aga täna on meie koguduse aastapäev ja täna tahaks rääkida nagu natukese sellist sõnumit, mis on kogudustele. Ja olen saanud ilmutuse raamatu need 7 kirja, et nendest jagada mõtteid. Ma usun, et enamuses, kes te piiblit tunnete, teate need ilmutuse raamatu alguses olevaid kirju 7 kogudusele. Ja juhin tähelepanu sellele asjale. Iga kirja alguses on nagu üks pilt või võiks ütelda lausa ikoon. Iga kirja alguses on üks selline pilt, kuidas Jeesus ennast tutvustab. Ja siis ta räägib sõnumi kogudusele, mis asjad on hästi, ja räägib nendest asjadest, mis on halvasti. Lihtsalt annab kogudusele ühe sellise hinnangu, mida on vaja. Seal on öeldud sedasi, et need kirjad kõik on kirjutatud nendele 7 koguduse inglile. Ja nüüd on selline lugu, et eesti keeles on öeldud ja inglise keeles ja nähtavasti kõikides keeltes on öeldud, et see on ingel. Aga ma täna juhin tähelepanu sellele, et need pastorid ja koguduse karjased võivad ka olla inglid. Ma pole kunagi endale niisugust tiitlit võtnud, aga täna võtan. Ja ma loen Malakia raamatust nüüd 2. peatüki 7. salmi. Jah, preestri huuled talletavad tarkust ja tema suust otsitakse õpetust, sest tema on vägede issanda käskjalg, tähendab ingel. Selles mõttes ja selles seoses ütlen. Mõni pastor räägib üsna julgelt, et need kirjad olid karjastele, mida kirjutati, sest et karjased pidid ju neid juttusid koguduses edasi rääkima, mida siis Johannes seal kirja pani. Nii et kiitus Jumalale, et meil on need kirjad, millest õppida. Teate, mis sealt üldiselt välja tuleb? Koguduses on väga palju halbu asju ja kuldseid asju. Ja kui need kirjasid loed ja need ohustavad tegelikult kogudusi, need tahavad lõhkuda, tahavad lammutada. Kiitus Jumalale, et me issand on suur ja vägev. Tema palub meie eest isa paremal käel ja tema on vägev meid hoidma. Ja nii kui Johannese evangeeliumi see 17. peatüki ülempreesterlik palve, kus Jeesus palub, et hoia kurja eest, ära võta neid ära maailmast. Kogudus on praeguseni siin selles maailmas ja elame selle kurjuse keskel ja need rünnakud väga erinevad käivad koguduste pihta. Aga tänu Jumalale, et näed, issanda kogudus püsib ja jääb tegelikult püsima. Ja nüüd teengi niimoodi, et lühidalt iseloomustan neid kirju, mida siis võime lugeda siin, ma olen teinud märkmed, teen omal selle koha lahti. Ja esimene on Efesuse kogudus. Ja seal öeldakse nendele, et nendel on vaeva, nendel on kannatlikkust, nendel on tegusid, nad saavad kiusatud Jeesuse nime pärast, aga nad on selle koha pealt tublid, et nad tundsid ära vale apostlid, et kes ei olnud õiged ja issand kiidab neid tegelikult selle eest, et nad tundsid ära, kes ütlevad endid olevat apostlid, see on 2. salmi 2. peatüki lõpuosa, kuid ei ole seda ja sa oled leidnud, et olevat valelikud. Koguduse kiusamine käib sellisel moel, et ei tule kuratse arvedega, vaid tulevad apostlid, tulevad hea sõnumiga, aga tulevad vale sõnumiga ja tuleb lihtsalt ära eristada. Kahjuks on nii, et alati õige asja kõrval on valed asjad, on õige raha, on vale raha ja sellepärast alati on see nii, et
õigeid asju tegelikult püütakse võltsida. ja nii on see ka koguduse keskel. aga nad tundsid tegelikult ära. probleem oli selles, ma usun, et kõik, kes teavad Efesose koguduse lugu, et esimene armastus oli ära kadunud, see oli probleem. ja seda issand tuletab meelde ja ütleb sedasi, et selle koha pealt tuleb meelt parandada, muidu lükatakse see küünlajalg ümber. ja see küünlajalg on tegelikult kogudus. no kiitus Jumalale, võime uskuda seda, et meie koguduses see esimene armastus nii palju otsa pole saanud, et meie küünlajalga pikali pole lükatud, oleme ikka püsimas. nii et kiitus Jumalale selle eest. Nüüd on, veel juhin tähelepanu ühele ilusale asjale. See on 1. peatüki 20. salm. Siin on räägitud meie issandast, milline ta siis on. ja et tema käes on tegelikult, on öeldud sedasi, et tema paremas käes, see 16 salm veel ütleb sedasi, on 7 taevatähte. ja tema suust välgub see 2-terane mõõk. aga 20. salm ütleb sedasi, et mis on need taevatähed. Need on need 7 koguduse inglid. Jeesuse paremas käes oli 7 taevatähte ja need olid need 7 pastorit, kes olid issanda käes. kui ma seda lugesin, mul oli väga hea meel, et issand hoiab meid lausa oma käega ja oma käes hoiab. see on väga võimas, et see nõnda tegelikult on. ja siis ta kõndis nende 7 kuldlambijala vahel, selles pildis, mis ta Efesosele ütleb, see ikoon või see pilt on selline, et tuletatakse meelde, et kõik pastorid on issanda käes ja issand liigub ise 7 koguduse vahel, nende 7 kuldjala siis lambijala vahel. nii et kiitus Jumalale ja need kuldlambijalad on 7 kogudust selles loos, nii et väga lihtne ja selge pilt. Mis seal veel seal oli? seal oli selline lugu, et seal olid valeõpetused. seal olid need nikoaliidid oma õpetusega tulnud. ja nüüd on niimoodi, et selle koha pealt on niimoodi, et nad mõistsid samamoodi, et see oli valeõpetus. ja nende tegusid, nad olid vihanud juba selles, ütleme, koguduses seal Efesoses ja issand kiidab neid selle eest. ja mis oli see nikoaliitide õpetus? see oli nii, et toodi ohvreid ebajumalatele ja oli seksuaalelu kõike lubavus. no ütleme, et selline lodevus oli siis seksuaalelus selle õpetuse kaudu lubatud. ja nii, et esimese koguduse selline pilt oli ja need valed asjad proovisid kogudust, aga õige leiti ülesse. Tuli meelde, kui siin meie maal tulid horoskoobid üldse nagu kuidagi üldse nähtavale, nõukogude ajal niisuguseid asju ei olnud. ja siis need, kes targad olid ja ülikoolis õppisid, siis oli nii, et nad tulid ja tõid koguduse keskele ka ja just seda nagu jumala sõnaga võrdselt. Et lugege ikka, kuidas teil elus kõik läheb ja minema peab. ja esimesel hetkel, ma mäletan, olime Tallinnas ühes koguduses, üks kallis õde õpib ülikoolis, toob neid horoskoope ja me usklikke neid loeme. ja ütleme, et hiljem saadi aru, et see on täielik jama, et meie sellega ei pea tegelema. Issanda käes on need 7 taevatähte ja need on need pastorid, mitte horoskoobid. ja sellepärast siin tuleb väga lihtsalt nagu vahet teha nendes asjades, et nendega ei tasu teha tegemist. Aga vahest juhtub, et meile tulevad valed asjad ja siis tuleb meil lihtsalt kõrvaldada ja see on täiesti kindel, et meie eludes on praegugi valesid asju, mida me võib-olla praegu ei tea veel. Aga ühel päeval saab selgeks ja siis me paneme neid asju kõrvale. ja see on tegelikult issanda eesmärk ka, sest tema valmistab meid just sellisel moel. Järgmine kogudus on Smürna kogudus ja seal on öeldud seda, et tutvustus on selline, et ma olen esimene ja viimne, kes oli surnud, aga on jälle elavaks saanud. Issand tutvustab ennast sellisel moel, et ta on surnud ja ta on üles tõusnud ja on jälle elamas. Ja ta ütleb sedasi, et ma tean su viletsust ja vaesust, aga sa oled rikas. Vaata, kui huvitavalt on öeldud. Viimane kogudus ütleb, et ta on rikas. Jeesus ütleb selle koguduse kohta, sa oled vaene. Aga see kogudus arvas, et ta on vaene, aga issand ütleb, et sa oled rikas. Mismoodi meie endast mõtleme? See võib
tagurpidi minna issanda käes ja sellepärast oleme ettevaatlikud, oleme alandlikud issanda ees. Siis läheb meil tegelikult paremini. Ja seal on teotamist. Neid teotatakse ja ühesõnaga kas vaesuse pärast või mille pärast teotatakse. Ja siis tulid nende keskele, tead, kes tulid? Tulid juudid. Aga nad ei olnud seda. Nad olid saatana sünagoog, nagu issand ütleb. Vaata, kui ettevaatlik peab olema. Inimesed, kuidas tulevad ja tutvustavad ennast ja tegelikult võivad olla täiesti teised. No ja sellepärast issand hoiatab neid selle eest. Johannese 8. peatükis Jeesus ütleb, et te olete see Abrahami sugu, aga olete isast kuradist. Lihtsalt selline lugu. Ja ma ütlen sedasi, et tegu ei ole siin niivõrd rahvusega, no nemad olid juudid ja nad tutvustasid ennast juutidena, aga põhimõtteliselt on niimoodi, et ükstapuha mis rahvusest ja kelle ainult tähtis on see, et kelle päralt me tegelikult oleme. Ja vaata, veel on üks huvitav asi, mida me näeme siin 10. salm ütleb sedasi, et sellele Smürna kogudusele, et ära karda, mis sul tuleb kannatada. Ja teate, keda lubatakse koguduse keskel tegutseda? Kuradil. Ennäe, kurat heidab mõned teie seast vangi. Näete, Jumal teeb, võiks ütelda siin nagu otseselt koostööd Jumalaga, lubab sellel asjal sündida. Teatab, et nii juhtub. Lihtsalt see tuleb, et teid läbi katsutaks. Ja see langenud ingel on siin selles maailmas tegutsemas ja on üheks selleks elemendiks, kes tegelikult meie usku ka tegelikult läbi katsub. Raskused tegelikult katsuvad läbi. Oli nõukogude aeg, see katsus meie maa usku läbi ja need, kes olid kindlad, jäid püsima, nendega ei juhtunud midagi selle viletsuse keskel, mida nad kogeda said. Ja siis on öeldud sedasi, et on võitjad ja nendele ei tee teine surm mitte mingisugust kahju. Ja ütleme, Jakobuse kirjast tuletan meelde, täna need, nii tahaks jutlustama hakata päris, aga räägin täna, teeme nii. Et Jakobuse kirjas on seal 2. peatükis räägitud, et selle maailma vaesed on tehtud nagu siin selles maailmas usu läbi rikasteks. Ja peavad selle usu rikkusega tegelikult siin selles maailmas mõjuma. Nii et sellepärast need huvitavad seosed on. Nüüd lähme järgmise koguduse juurde ja see on Pergamoni kogudus. Ja Pergamoni koguduse see ikoonpilt on selline, et seal on issand, kelle käes on 2-terane mõõk. Mõõgaga pilt tuleb sinna. Ja siis on öeldud sedasi, et aga ma tean, kus sa elad. Sa elad seal, kus on saatana troon. Ja siis kiidetakse, et sa oled kinni pidanud mu nimest ega ole salanud usku. Ja seal keegi Antipas, need tapeti sellel ajal. Nad elasid seal tegelikult, kus saatan oli väga valitsemas. Ja sellepärast, kallid, kõik paigad on head elamiseks. Koos issandaga, kõik paigad on head. Me vahest otsime neid, ütleme neid, kus on nagu mugavam ja parem, võib-olla usu koha pealt ka. Aga me ei näe seda, et üheski kirjas Jeesus ütleks, et minge, kus on kergem. Vaid ütleb, et elage seal ja saate hakkama. Nüüd on niimoodi, et järgmine etteheide, mis seal tuleb, on see, et sinu juures on neid, kes peavad kinni Bileami õpetusest. Ja mis see Bileam tegi, ta õpetas Balakit sööma ebajumala ohvreid ja hoorama. Me teame Vanas Testamendis, et Bileam ei suutnud Iisraeli needa, aga ta aitas ühesõnaga seda kuningas Balakit sellega, et ta viis ühesõnaga Iisraeli rahva ise patu sisse, et nad needuse osaliseks saaksid. Ja nad hakkasid hoorama ja hakkasid ebajumalatele ohvrid tooma või neid seal sööma, eks, nii kui on öeldud siin. Ja siis oli seesama nikoliitide õpetus ja teate, millega Jumal korda loob majas? On selline asi, ta ütleb, ma tulen oma suumõõgaga, ma tulen sõnaga, sõdin ja tulen lihtsalt asja paika panema. Ja jälle selles koguduses on ka võitjad. No nii, järgmine kogudus on Thyatira kogudus ja seal on öeldud niimoodi, et juhitakse tähelepanu, et Jeesusel on jalad ja on silmad.
silmadega ta näeb kõike, aga mida ta jalgadega teeb? Ta tallab vaenlase peal. Ja see on väga hea. Ja ta tuletab lihtsalt meelde sedasi, et ma olen tegelikult see. Ta ütleb, et ma tean su usku ja armastust ja teenimist ja kannatlikkust, aga seal on üks probleem, et mul on sinu vastu, et sa sallid Iisabeli oma koguduses. Iisabeliga, seda ühesõnaga sellises mõttes, seda naist Iisabeli, kelles oli see kuri vaim, Iisabel selle nimega, seda on väga raske ära tunda. Sest Iisabel on püham meist. Ta on alati püham, ta palvetab rohkem, tal on mingisugused igavesed sügavused, mille juurde ta oskab viia, aga Jeesus nimetab neid saatana sügavusteks, mitte mingisugusteks jumala sügavusteks. Aga see on üsna tegelikult kaval kiusamine, mida see naine suudab teha. Ja sellepärast on see nii, et eks meiega oma koguduses oleme neid Iisabeli rünnakuid üle elanud. Vastik on olla siis koguduses, kui see vaim on kohal. Kui see püha käib ukse taga palvetamas või on õigem või mis iganes, tead, ja keerutab me keskel, väga vastik on tegelikult siis olla. Nii et täna ütlesin, et räägin kogudusest ja koguduse reaalsed olukorrad on need. Kui see vaim lahkub, meil on kõigil nii vaba ja hea hingata, lihtsalt on hea ja tore olla. Aga vaata, kui tore on tegelikult lugeda veel ühte asja, et issand annab meeleparanduseks aega ka sellele naisele Iisabelile. Annab talle võimalust. Ja ta on ootamas, et ta parandaks meelt. Seal on niimoodi, et ütleme, seal on öeldud sedasi, et osad on sattunud tõvevoodisse, on haigeks jäänud selle pärast, kes on suhelnud temaga. Siis ja tema Iisabeli enda koha pealt öeldakse seda, et kui nad ei paranda meelt ja seal need, ütleme, kes on, siis ja ei lõpeta oma tegusid, siis ma hävitan su lapsed surmaga. Laste surmad, Iisabeli tegu. Ma mäletan ühte armast peret, kus esimesed lapsed, üsna mitu last, kes surid. Ja olid noored inimesed ja järjest sündisid ja lapsed surid. Isa võttis kätte, läks Petseri kloostrisse, läks palvetama ja kõik järgmised lapsed jäid ellu. Ja sellepärast on see niimoodi, kui me oleme niisuguses, kuidas ütelda, saatana rünnakute koha peal, siis me kaotame tegelikult oma lapsi. Ja see on väga, väga ohtlik tegelikult. Aga tänu issandale, et ta avab nii selgelt neid asju. Ja sellepärast on kallid niimoodi. Ärge ajage taga igasugu sorti sügavusi lihtsalt, sellepärast, et siin on niimoodi, et need õpetused ja värgid, need olid sügavad, aga saatan omad. Ja sellepärast on see nii, et rahuldume sellest, millisele allikale, millisele hingamisveele issand meid viib. Sööme seda haljast rohtu ja joome sellest allikast, mida tema meile annab. Ärme hakka otsima midagi suuremat ja enamat. See on täiesti selge. Eksitaja tuleb, ütleb, et mul on midagi rohkem ütelda, kui siin teil osatakse ütelda. Kui see teie koguduse ingel ütleb, et see ütleb teile vähe. Aga tulge, mul on rohkem. Ja see on üsna tüüpiline tegelikult, see eksitamine niimoodi käib. Aga issand pakub meeleparanduse võimalust ja kutsub kõiki sellele. Ja siis on niimoodi, et aga kui see nagu ära võidetakse, siis tuleb see meelevald tegelikult astuda tegelikult saatana ja tema kurjade vaimude peale. Nüüd lihtsalt nimetan sedasi, mõtlesin, et lapsed lõpetatakse surmaga. Võtame mõned piibli sellised näited. Kes surid koos? Eeli ja Eeli pojad ühel päeval. Saul ja Sauli pojad surid, eks, kui piibli näiteid võtta, eks. Aaron kaotas ka 2 oma poegadest, kui ta pojad teid võõra tule. Asi ei ole nalja asi. Hoidke pühadust, et lapsed võiksid elus olla, sest Jumal nalja ei tee. Ja sellepärast aidaku meid Jumal. Sest et ta tegelikult tahab ära hävitada kõik valed ja kõik need järeltulijad ja me näeme, et Ahabi ja Jerobeami ja need suguvõsad lihtsalt kõrvaldati. Neid enam ei ole. No nii, mõte selge. Sardese kogudus on järgmine. Sardese koguduses on selline lugu, et issand tutvustab ennast nii, et ma olen see, kelles on 7 Jumala vaimu. Ja mis on need 7 Jumala vaimu, seda ütleb meile Jesaja raamatu 11. peatükk ja 2. salm. Jesaja 11 ja 2. salm. Ma loen need 7 vaimu ette.
lihtsalt ja ei kommenteeri rohkem. Esimene on issanda vaim, sest tema peal hingab issanda vaim, tarkuse vaim, arukuse vaim, nõu ja väevaim, issanda tundmise ja kartuse vaim. Kokku sai 7. Nii et issand tutvustab ennast sellena, kellel on need 7 vaimu ja kõikide nende vaimudega ta saab meid aidata. Nüüd see Sardese kogudus oli üks selline tore kogudus ühes mõttes, et see oli surnud kogudus. Aga ikkagi kogudus. Ja vaadake, vahest on see nõnda, et kogudus on surnud, aga kogudus käib koos. Lihtsalt ongi surnud kogudus. Ja sest, et ometi sa oled surnud. Ja sellepärast, kallid, me võime tegelikult vahest olla nii, et ütleme neid Timoteuse kirjas on samamoodi siin, kus siin on öeldud, ma teen selle lahti, ma ei oska täpselt seda muidu ütelda. 1. Timoteuse 5:6 on üks selline iseloomustus, kus on öeldud, kuidas võivad inimesed elada. Ja vaata, mis siin on öeldud. Kes liiderdab, see on elusalt surnud. On siin mõnda niisugust elusalt surnud, kes liiderdab? Siis Jumala sõna ütleb, et kui sa seda teed, sa oled elus, aga sa oled surnud. Ja mõni teine tõlge ütleb sedasi, et kui sa elad oma lõbuks või oma luksuseks, siis sa oled elusalt surnud. No võt. Ja Sardese koguduse kohta, seal öeldi, et mõned on, kes ei ole tegelikult surnud ja mõnel on veel valged reivad, kes ei ole neid oma riideid veel ära määrinud. Nii et Sardesele tuli nagu selline sõnum. Ja sellepärast, kallid, ka selline olukord võib koguduses olla. Järgmine kogudus on kõige ilusam kogudus ja see on Philadelphia kogudus. Seda võiks tõlkida nagu üks vennaarmastuse kogudus. Ja teate, sellel kogudusel oli vähe jõudu. Aga tal oli vägev issand, kellel oli võti, millega ta avas tegelikult uksi. Ja teate, kallid, ma olen näinud, et see Taaveti võti on tegelikult meie koguduse uksi ja avanud ja meile võimalusi kinkinud. Ja seda läbi aegade. Võib-olla nimetan mõnda momenti. Oli see Võru kohalik raadio Ring FM, mis siin oli. Ta tegelikult avas meile ja meie väga palju tegelikult saime pühapäeva õhtuti Jumala sõna kuulutada ja võiks ütelda selles ilmalikus raadios saime seda teha. Jumal on avanud, ütleme, minule poliitikasse uksi, on lihtsalt avanud, teatud ajad on kinkinud seda, et sain siin kohalikus poliitikas kaasas olla. Jumal on avanud meile selle interneti ukse. Seda ei ole ise võimalik avada, me ei ole seda teinud. Seda on teinud Taaveti võti. Ta ütleb, et teil on vähe jõudu, aga mina selle teile lihtsalt avan. Ja kui mina seda avan, siis keegi seda ei sule. Ja see on nii kaua, kui issand seda otsustab. Ja sellepärast on see nii, et usaldame ka selles asjas ja küll on tore nagu selle peale mõelda. Ja teate, mis see Philadelphia kogudus üldse nagu tegi, mis oli nagu see nende võti, kuidas nad elasid. Nad on hoidnud tallel minu sõna, nad on tähtsaks pidanud tegelikult lihtsalt issanda sõna, mitte midagi muud. Armastate sõna, see annab nii hea positsiooni. Ja 10. salm ütleb, et oled hoidnud minu ootamise sõna. Ja siis on öeldud, ja siis ma hoian sind läbikatsumistunni eest. No kallid, see läbikatsumistund on väga lähedal praegusel hetkel meile. Me kogudus on üle elanud 2 maailmasõda. Ja kui lähedal see 3. võib olla, aga ta on üsna lähedal praegusel hetkel. Muidugi need asjad on kõik Jumala käes, millal, mis asjad juhtuvad. Aga kallid, siin on öeldud sedasi, et mis on tulemas ilmamaa peale, aga ma hoian teid selle läbikatsumistunni eest. No kui sa tahad nagu seda positsiooni, siis taha lihtsalt seda, austa issanda sõna, armasta teda ja issand kannab tegelikult nendest olukordadest meid läbi. Nii et väga ilus selline pilt oli Philadelphia koguduse kohta. Ja nüüd on selline, viimane kogudus on see Laodicea kogudus ja ütleme, siin oli selle Taaveti võtmega oli eelmises pildis jäi nagu otseselt ütlemata püha tõeline, kelle käes on võti ja see nagu selline võtmega pilt oli siis Philadelphia kogudusele, aga Laodicea kogudusele
tutvustab Jeesus ennast kui selle maailma looja. Aamen, ustav, tõeline tunnistaja, Jumala loomise algus. Ja siis on, teate, mis seal mõõdetakse? Selles koguduses mõõdetakse temperatuuri. Ei ole külm ega kuum, oled leige. Toimub lihtsalt mõõtmine, temperatuuri mõõtmine toimub. Ja see on tegelikult väga halb, et ei ole külm ja ei ole kuum, vaid on leige. Ma sülitan su suust välja. Ja siis on niimoodi, et nad tegelikult ise arvavad, et nad on rikkad, nendel on rikkust küllalt, nendel ei ole mitte millestki puudust, aga sa ei teagi, et sa oled vilets, armetu, vaene, pime ja alasti. Issanda hinnang on täiesti kapitaalselt teine. Ja vaata, siin on nagu ütleme, et see on nüüd üks selline, totaalselt selline kogudus, kus üldse Jeesust ei ole. Võib olla selliseid kogudusi, kus Jeesus on ukse taga. Ja sellepärast, kallid, nii see on, et see oli Laodicea kogudus. See oli üks väga armas isetegevuse kogudus. Aga Jeesus isetegevuse ringides ei käi. Kui me issand tuleb, ta tuleb kogudusse ainult kas peaks, õpetajaks. No ütleme, tema, mitte mingisugusel teisel moel tegelikult, teist positsiooni meie keskel tegelikult võtta ei taha. Ja sellepärast ma vaatangi, kus ma neid kirjutasin, need kõik variandid, kui ma leian, ma loen need ette. Ja siin on niimoodi, et issand ainult võtab selle kõige kõrgema positsiooni, jah, nüüd leidsin üles. Pea, no peast peab tulema juhtimine, eks. Alus, millele rajame. Õpetaja, ülempreester, eeljooksja, karjane, no ütleme, et kõik need ilusad nimed ja rohkem veel, eks, mida siin meelde tuletada. Ja sellepärast, kallid, nii see on, et ja issand ütleb nendele nüüd, et parandage meelt, ostke nüüd seda silmasalvi ja need valged rõivad ja ütleme, et tehke ennast korda ja laske mind ka tegelikult sisse. Ja sellepärast, kallid, nii see on, et see on tegelikult, ütleme, sellele kogudusele see sõnum. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Meie elame veel selles ajas, kus on tegelikult armuaeg. Meie käes on kõik, võiks ütelda, võimalused, mida tarvitada ja kasutada. Ja sellepärast on nii, et täna, kui seda koguduste koha pealt nüüd sõnumit kuulsime, mõtle isiklikult, et ega ei ole surnud või ega ei ole mingis valeõpetuses või ei ole Isabeli mõju all või ütleme, et mis on sinuga isiklikult, et kui on midagi, tee korda. Võta neid nõuandeid. Mõelge oma abieludele, sest et kõik ilusad tegelikult tahab Jumal, tahab saatan, mida Jumal on teinud, tahab lõhkuda. Kõik ilusad tahab lõhkuda. Tahab abielusid lõhkuda. Teeb selle inimestele nii selgeks, et seda nagu peabki tegema, et see on veel kõige parem, kui sa seda teed. Et see on kõige ilusam asi, et kui nii teha. Aga tegelikult see ei ole. Ja sellepärast ta tuleb oma valede, pettuste ja meelitustega. Ja sellepärast aidaku meid Jumal, et me nagu ära tunneksime täna selle sõnumi kaudu nagu selle olukorra, mis nagu, ütleme, et mis puudutab me kogudust muidugi, aga meid ka igat ühte isiklikult. Olen issandalt saanud veel nagu sellise sõna, et nii nagu Neemia raamatus on üks asi on selline, et püsigi ikka igaüks oma koha peal, selles müürilõigus, kus teie peate tööd tegema. Ja sellepärast ega meie väga palju ringi ei jookse, sest kui sa ühes müürilõigus pead olema, siis ole oma koha peal ja ole ustav. Ja sellepärast võtame ka täna nagu sellise sõnumi. Võtame usus vastu selle, selle hoiatuse, et koguduses võib olla väga palju valet. Me ei hakka mitte kartma selle asja pärast, aga me saame lihtsalt hoida ennast ja teha korrektuure, kui on tarvis. Ja sellepärast olgu see ka, sest et ülevalt nähakse tegelikult asju väga selgelt. Ja kogudus vajab neid täpseid juhiseid, mis tulevad issanda käest. Ärge kartke raskeid aegu. Rasked ajad tegelikult toovad välja meie tõelise pale. Ja sellepärast nii see on. Ja aidaku Jumal meid püsida usus ka põuaegadel. Vaata, koguduses on vahest sellised ajad, kus me nimetame, et on põuajad, et ei tule uusi inimesi või kuidagi asi jääb nagu seisma, kuidagi, pigem on nagu selline seisaku aeg.
aga nii nagu Iisrael oli kõrbes, pidid seal rändama ja kõik uskmatud tegelikult surid seal. ja sellepärast, ja siis on öeldud, et ütleme, selle koha pealt on isegi öeldud, et vahest on palju põdejaid koguduses, vahest on palju haigeid tegelikult koguduses ja surnuid on. Teate, Jumal on tegelikult väga hästi meid hoidnud tegelikult elus. Oleme Jumalale selle eest ka tänulikud. Ja ta on aidanud meid väga paljuski. Matuseid on vähe, ütlen lihtsalt. Mul on see üks asi selge, lihtsalt on vähe, te ju elate lihtsalt. Ja sellepärast on see niimoodi, et ega enne matta ei saa, kui ära sureb, eks. Ja sellepärast ka praegu nagu seda tööd peaaegu ei olegi. Ja nii, et kiitus Jumalale selle eest. Elage oma päevad täis ja tegelikult olge õnnistatud. Ja sain ühe sellise isikliku pildi ka veel. Teate, vahest tulevad niimoodi, et tulevad mingisugused mured ja asjad, ühtäkki, mis võtavad une ära. Kas kellelgi on veel niimoodi juhtunud, et mul küll mitte väga tihti, aga näed, juhtub vahest. Ja tunned sedasi, et kuule, see mure on niimoodi, et ei lase magama jääda, ikka mõtled selle peale ja siis tõusin voodist üles ja läksin issanda ette, ütlesin, issand, no kuule, mis värk siin praegusel hetkel on. Ja teate, mis issand mulle ütleb sedasi, aga et mina üldse ei maga, ei tuku ega uinu, see, kes Iisraeli hoiab. Aga ma ei saa magada, et mul on nii palju lapsi, ma muretsen kogu aeg nende pärast, sina vahest arva, aga mina kogu aeg üldse magada ei saa. Ja sellepärast kallid ja ütles, et teate, et mina valvan teid. Teie võite magada ja sellepärast kallid, meil on nii hea issand, tema ei maga, tema valvab meid nii päeval kui ööl. Nii kui Iisrael oli seal oli küll see pilvesammas ja tulesammas ja Jumal pakub kaitset, Jumal juhib ohtlikest kohtadest, juhib mööda ja sellepärast kallid, olge lihtsalt usus. Aamen. Halleluuja, tõuseme ja oleme palves ühe hetke. Halleluuja, isa, ma tänan sind, et oleme võinud täna olla su sõna juures ja isa, ma tänan sind selle sõna eest, mida sa oled andnud. Need olid need kirjad kogudustele ja Jumal, me võtame need korrektuurid vastu, mida sina oled oma sõna kaudu meile ütelnud. Me armastame su sõna, me austame su sõna, me usume seda ja me laseme su sõnal teha tööd meie juures. Isa, me palume, et avame silmad nägema neid asju, mis on meie elus valesti, et me saaksime meelt parandada, maha panna valed asjad ja puhastada ennast nõnda, kui on vaja. Isa, me täname sind, et sina oled kannatlikkuses tegemas meie juures seda head tööd ja sa viid selle lõpule. Isa, me ütleme sulle südamest tänu selle eest, et sa meie kogudust oled kandnud, et sa meid oled elus hoidnud, et sa oled meie liikmeid õnnistanud. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle ja kõik au saab issand sinule. Me täname sind, Jumal, kõigi nende võimaluste eest, nende avatud uste eest, mida sa oled meile kinkinud. Isa, kiitus ja tänu sulle Jeesuse nimel. Aamen. Nii aitäh tõlkidele ka.